miks selline pealkiri , et Kadri saatis mulle kirja , kas ma räägiks . Pikk kiri oli , kuna ma ei olnud kindel , kas ma kõigest aru saan , siis ma peegeldasin talle tagasi , et Kadri , kas sa tahad saada 12-minutilist kõnet umbes ligikaudu valdkonnast , et kuidas me ühiskonnas terveks peame jääma . ja Kadri saatis vastu , oh , see on väga hea pealkiri , räägi . Ma olen ökoloog , ma ei tea tegelikult ühiskonnast mitte midagi , aga ma olen Ühiskonnateaduste Instituudi nõukogu liige , seal ma olen hästi palju ühiskonnateadlasi näinud ja nagu Sulev ütles , et me peamegi rääkima rohkem nendest asjadest , millest me midagi ei tea . Nagu eelkõneleja ka ütles , siis internetis saab alati abi , kirjutasin sõpradele Facebookis , millest ma rääkima peaks . Nemad soovitasid , et üks sõber ja soovitas , et vaata , et üks selline uuring on tehtud . Otsisin internetist ülesse 5 ways to well-being . Lugesin selle nii-öelda abstrakti osa või esimese osa ära , selge , räägime sellest . Räägin siis ühest uuringust , mis on tehtud Inglismaal 2008. aastal avaldatud , 5 soovitust , kuidas olla terve , kuidas olla õnnelikum , kuidas olla paremini heaolulus . Ja sellise fondi poolt nagu New Economics Foundation on see välja pandud , kõik saavad guugeldada ja üles leida . 5 soovitust siis , esimene , neo , ole ühenduses , ole kontaktis , ole jah , seotud inimestega , oma lähedastega , sõpradega , perekonnaga , heades suhetes olemine on loomulikult meie kõigi sellise heaolu alus , selle kohta on meeletult palju uuringuid tehtud , kuid me peame olema heas ühenduses ka loodusega . Ühiskonna heaolu on tema liikmete heaolu selline emergentne omadus . Terve või terviklik ühiskond on see , kus tema liikmed on siis õnnelikud üksteisega koos . Aga kõik me oleme bioloogilised organismid ja me oleme väga otseselt neotud oma keskkonnaga , me oleme selle keskkonna osa , samas kujundades seda keskkonda väga selgelt , milles me elame . Millised on meie suhted teiste liikidega , määrab ära ka selle , kui hea on meie elu . Räägitakse , et eestlased liiguvad vähe või siis liiga palju kummalistes asendites maratonidel . Liikumine , leida endale see tervise edu pant , mis sind rõõmustab , mis sind teeb õnnelikuks , on see siis jalakäimine , jalgrattaga sõitmine , mis iganes , see teeb meid rõõmsamaks , mitte selline arutu ringi tormamine kuskil võistlustel kambakesi , vaid lihtsalt igapäevane liikumine . Ökoloogilises mõttes on see kõige lollakam , idiootsem soovitus , mis üldse olla saab . Ökoloogias , looduses sellist asja soovitada kellelgi , liigu rohkem . Kui enamus liike eksisteerib niigi ainult sellise minimaalse energialävendi peal , siis anda neile soovitus veel , et liigu veel rohkem . Vaadake lõvisid , isa lõvi tõuseb ainult üles selleks , et käia vahepeal korjuse juures söömas . On evolutsioonibioloogid eelmisel aastal avaldasid ühe artikli , uuriti seda , et miks me üldse magame . ja nemad käisid välja ühe hüpoteesi , et magamine ongi tegelikult meie kõige loomulikum seisund . Selles osas on taimed kõige targemad , nemad magavad kogu aeg , loomad peavad aeg-ajalt üles tõusma , et käia söömas ja seksimas . Energia raiskamine , ühesõnaga , on see arutu lingi liikumine , aga kolmas soovitus , märka enda ümber hetke , märka iseennast , märka enda rõõme , mis sind rõõmustab , mis sind kurvaks teeb , märka
hommikul tööle tulles, kuidas jääkristallid krõbisevad talle all märka, kuidas õhtul koju minnes pungad on juba lehe okstel lehtimas. See ilu, mis meie ümber on, märkage rõõmu, millal me viimati ühiskonnana kõik üheskoos rõõmustasime. Kas meil oli midagi sellist võib-olla 92. aastal, kui see jalgrattur nüüd võitis olümpiamängudel, nimi läks jälle meelest. Salume, Erika Salume. Märkamine ökoloogias on ülimalt elu aluseid, mitte ainult sellepärast, et märgata vaenlast või märgata saaki, vaid märgata ka lihtsalt enda ümbritsevat. Kui te olete vahel käinud metsas, istunud kännu peal piisavalt vaikselt, ilma suitsetamata, siis ühel hetkel märgatakse sind ja tullakse uurima, kes sa sükki oled, vaadatakse sind, tuntakse su vastu huvi. Õpi iga päev midagi uut, avasta enda jaoks midagi uut, leia, kus sa saad ennast arendada, kus sa saad muutuda paremaks. Ole uudishimulik. Õpi mingi uus käsiteoskus, müüriladumine, pliidiladumine. See teeb sind rõõmsamaks, õnnelikumaks. Ökoloogias õppimine on evolutsioon. Evolutsioon ise ongi õppimine. Õppimine, kus ökosüsteem, see terviklik elu üleval hoidev süsteem, otsib pidevalt võimalusi, kuidas veel efektiivsemalt aine ringes osaleda, kuidas võtta kasutusel veel uusi elupaiku, uusi nisse, uusi ressursse, kuidas muutuda mitmekesisemaks, kuidas olla veel terviklikum, veel elusam, veel elu toetavam. Ja viiendaks, jaga. Kui sul on ja sa tead, et su naabril ei ole, kas see teeb sind siis õnnelikumaks, et sul on ja kõvasti rohkem kui teisel, kui ühiskonnana tervikuna me saame olla õnnelikumad, kui me oleme võrdsemad, kui meil kõigil on nii meil, meie naabritel, sõpradel. Jagada ressursse, jagada rõõmu, jagada armastus, see on üks olulisemaid õnnelikkuse aluseid ilmselt. Jagada ka loodusega. Inimene on üks ainus liik. Mulle tundub küll, mulle ei löö ühtegi teist liiki ette, kes on enda elukorralduse üles ehitanud konkurentsile. Kõigi teiste liikide puhul on domineerivaks koostövormiks, koostoimimise vormiks või ongi koostöö, nidumine. Me kõik oleme omavahel seotud, me jagame neid ressursse, me oleme kõik ühest maapinna kohal hõljuvad hajusad kivid, vene geoloogi Vernadski järgi. Ja me jagame neid samu ressursse, kuid ainult üks liik on muutunud praegust selliseks, kes konkureerib nii see endaga, konkureerib teiste liikidega, millegi pärast me oleme võtnud endale arvamuse, et kõik need kuuluvad meile, mis meie ümber on ja kui siis mõni teine liik, näiteks hunt arvab, et temal on ka samal territooriumil mingisuguseid õiguseid tahta nõuda, võtta mõni lammasult, siis millegi pärast oleme tema peale hirmus tigedad. Aga ühiskonnana me peame leidma sel viisi, kuidas me saaksime olla jagamas seda eluruumi ja võimalust meie teiste kaasmaalastega. Ja ma usun, et see teeb meid nii inimesten õnnelikumaks kui ka ühiskonnana tervemaks. Ma tänan.